Hola, ¿qué tal amigos, amigas de tu canal? ¿Cómo estás? Estamos aquí con este nuevo video donde te voy a mostrar unos trucos para tu dispositivo móvil. ¿No te gustaría que cada vez que lo conectes y lo desconectes, cada vez que lo pones a cargar, no sé, te avise algo, ponga un poco de música o te juega alguna broma o una broma a tus compañeros de trabajo? Bueno, te traigo esta aplicación. De hecho, vamos a usar dos. Esta es la primera aplicación, la central. Tiene por nombre Battery Sound Notification. Una vez que te la instales, lo que va a hacer es que cada vez que tú conectes el dispositivo móvil, tú podrás elegir un sonido con el cual se te avise en el momento que lo estás conectando. Y también un aviso cuando ya lo desconectes, ¿va? Y también vamos a usar otra aplicación que tiene por nombre Sedge. Seguramente la conoces, no necesita presentación. Primero vamos a utilizar la primera, que es Sedge. Y esta, pues vamos a buscar un par de sonidos para fines demostrativos, ¿va? Voy a buscar algunos que no sean así muy comerciales. Tú puedes usar los que quieras. Yo usé esta aplicación porque aquí puedes encontrar un buen de sonidos, de tonos, incluso para cambiar los ringtones de tu teléfono. Tú lo puedes hacer. Aquí le vamos a dar que aceptamos todo. Le damos un toque en la tachita porque ya sabes que aquí también te cobran. Hay compras dentro de la aplicación. De aquí nos vamos a ir a tonos de llamada y vamos a buscar, le doy aquí de acuerdo. Vamos a buscar alguno que, a ver, vamos a irnos por categorías. Ahora veo que hay Peso Pluma, Cartel de Santa. Bueno, vamos a elegir un par de sonidos y ahorita te los muestro. Ok, ya descargamos un par de sonidos. Lo que vamos a hacer es darle los permisos que nos pide esta aplicación. Y aquí nos visita nuestro amigo el gatito. Vamos a buscar esta aplicación, le damos el permiso, nos regresamos. Ok, vamos a darle aquí siguiente. Aquí nos pide otro permiso, que es para el sonido. Sonido. Ok, ya está hecho. Ahora lo que falta es agregar el tono, ¿vale? Bien, una vez que ya estamos dentro de la aplicación, vamos a darle un toque en el signo de más que aparece aquí. Y aquí nos sale el modo desconectado, desconectado. Incluso te va a avisar cuando la batería esté llena o incluso cuando no, ya está baja la batería. Vamos a ponerle aquí conectado. Elegimos el archivo de audio. Aquí van a salir los sonidos. Vamos a elegir audio. Creo que me metí en otro lado. A ver, vámonos aquí directo al dispositivo. A ver si los puso aquí en descargas. Creo que no está aquí. Vamos a buscar Sedge entonces. Ok, lo puso en una carpeta llamada Ringtones. Entonces aquí tenemos los sonidos. Ya elegimos el primero. Ahora vamos a elegir el de desconectado. Me parece que lo guardamos. Ok, ya se guardó. Ahora sí, vamos a darle un toque de más y vamos a elegir desconectar. Y buscamos el otro. Este es el otro sonido. Incluso puedes activar de texto a voz. Mira, por ejemplo, para cuando esté batería baja, te avise. Tú puedes poner un porcentaje, no sé, ¿qué te gusta? ¿El 10%? Va. Entonces vamos a poner de texto a voz. Y le ponemos batería baja. Esto lo va a leer cada vez que ya se cumpla la condición. Y guardamos. Ahí tenemos ya nuestras reglas. Incluso cuando está el porcentaje de menos 10%, cuando el equipo esté conectado y esté desconectado. Bien, vamos a hacer ahora la prueba. Vamos a llamar a nuestro amigo el cargador y conectarlo y volvemos. Bien, vamos a salirnos. Vamos a dejarlo aquí. Vamos a conectar.
pam, pam. La, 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 pam, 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 pam. Bueno, ese es el sonido que se va a escuchar cada vez que pongamos a conectar nuestro dispositivo. Tú puedes cambiarlo, puedes ponerle el sonido que tú quieras, el efecto que tú gustes. Ahora lo voy a desconectar. O sea, está sonando tu celular. Escuchar, Naquito, contesta pronto. No te alustes. Bueno, ahí está. Ahí está el otro tono cuando desconectamos el teléfono. Y bueno, tú puedes cambiar la configuración cuantas veces quieras. Y bueno, pues si te gustó este contenido de este video, dale un poderoso y un super poderoso y un buen like. Suscríbete al canal, hagamos más grande esta comunidad. Cuídate mucho en donde quiera que estés. Nos vemos, adiós.